97 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. WKSA dissolve jelang pusi Dimi Hansepi lapen arisangho atum pen pherangke amei ingnipon. Bangso alamthe nangkeklangrok lake kedamtang Jakongpo hini arni Sang-et Senarpi lapen arisangho atum pherangke amei pen kapangdakpon WKSA ke pini pen dissolve pon-etlo pu pherangke amei pen rat angno kapangdak along puthot Dimi Hansepi President WKSA pen ajok lamthe voithu. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. To. Aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat mathangphang kadokave aphan seme nelitum pini kachophapon a press meet alam aphuthak nelitum nanglitum aphan than paklarpon ingtung, lasi non nelitum ladak pini kachingrum-i nangkok abangke patumi kedamtang tarik 2. Alangli Sang-et Senarpi pu, alangli aphrang ke alangli WKSA along alangli seme nangklemdunlo, secretary pusi nelitum hokponlo, seta halaso abangke nelitum secretary abangke bangkethom si bipon. Number one secretary abangke Ritika Teronpi, alangli abangke klem apor avelo pu amatsi neli ke non seme charlibomlang pu amatsi apor abang asapo kaduri dokok apot non laso dak ke ne nangcheklangdundedetpo ba nangklemdun thekthedetpo baido pu nangchethan pame amatsi alangli abangke nangdundedetlo. Lasi lason thaksi Ritika alar kosonsi ako Sang-et aphan ho pekponloklo. Seta Sang-et abang aphan ta nelitum hangponponlo, hangponpe pusi neliphan seme nangkipu ba jada alam seme Dimi anvet si klemdet nangthanponpe pusi alangliphan nang atumi along ke neliphan kipu lasi. Labangke ahok kali, athema alangphan seme neli hanglo, lapen arni ponlo jada kam along sitame. Athe pi apotsi neli non labangso Sang-et amen ke-en nangkok ma pulo tangte neli lamklar chipi nangkoklo, lasi neli seme pini abang lamklar si neli nanglitum angno sitame ningjeponpo. Alangliphan sitame nelitum hanglo, nangdunnon ba lason akam do pu alang abang pu neli apor ave. Lapen ne abangke klemkledetpo bon ne dojoipo. Ba lapusonsi pajutkokpo WKSA ke pusi alangli kai sitame lasonsi ningjedet titi. Amatsi nelitum abang mathalo, lapuson lo pu tangte nang nangning ajongsi hanghelo pulo tangte dojoinon inte, aning kehang atum dolang apot. Kaprek arloso student atum punon ba sarpimar atum pusitame aning kehang atum dolang apot, latum paklemdun nang ante. Pu amatsi nelitum abangke alangphan abangke expel pondetlo. Totally alangphan ke expel arji ding-olo, alangphan abang ta. Lapen lason thaksi ako Serdun Katharpi. Alangli abang ta, halaso abang ta nangdundunlo first first abangke. Alanglitum kachipu abang nelitum hala WKSA ke-form cheng achunglo pusi alangtum chipu. Ahoklo, alanglitum halaso form lo, sitame alanglitum klem thekthedet pen ajoksi non abangke pavedetlo, alanglitum ke inut ta klem thekthepo damjui, inut ta klem thekthepo damjui. Amatsi lason thaksi nelitum abang ajali pusitame so-arlo asong mati di, lasi nelitum ke pavir ingtungte. La amatsi Serdun Katharpi aphan ta neli arni ponlo, hangponlo, nelitum lapuson lason akam do, program do pulote alang abang pu, o, neke oso lang abang ave. Lapusi baido nangning ori ne abang pute apor nangchipidun thekthedetpo. Ne oso lang abang ave, apo le kedo kali pu alangli ningjelo. Amatsi lapu le pu tangte choklo ante to nang ta jongsi apor ave pulote, lapu nang osomar ta chelang nangji apot itum ke so-arlo atum ke hem ta chelang nangji, osomar ta chelang nangji, rat sai ta klem nangji nang un-e pulo tangte choklo ante pulo alang ta nangdundedetlo. Nelitum alang mathanponpe ba hangponpe pu kali. Totally alang lo me methangsi apor nangchipidun thekthelo. Lasi atumi alangtum kaningje abang totally WKSA abangke pavedetpo pusi alangtum ningje banghini vet lata. WKSA member binong ke. Hala pringni aphingni dunprong atum ke lake sarpi atum lake thangta chinine. Ako halatum abangke kopi apotsi atum nangkedun ma pulo tangte WKSA atum nangkehangpo amatsi hala aphi kedunprong asarpimar atum abangke neliphan ison sonni alam akam nangkachingkitang atum dokok mane, ison sonni alam akam do baido nangpangsamdun tha ba nangchingki nangchingvaipidun tha pu lapuson neliphan nangkipu atum do tokbi hem arloso atum amatsi neli abang pulo mo la apor mesenlo pulote neli nangchingkipidunpo ba nangpangsampidunpo pu ajoine neli kachingkitang do amatsi hala aphi ingni prong atum asarpi atum abangke WKSA nangkepha pu amatsi nangdunlo. Aphi abangke dimi avedet, ha padu ke dimi aphansi lapuson purong amat netum abangke thangta chinine amatsi manghudunvonglo pusi patumi arni kangsam sitame alangtum neliphan sitame phone nangche-call lo. Nangliphan phone nang-call lo ma'am sitame phone nangdengdedet amat nelitum chininedet amat dodundetlo. Amatsi choklo thangthe lahai ke lake rat akam along apot lake dolo. Bang pupo ason chibong-i pulo tangte social media platform along nangji pu ason nangthaksi. Hala sang-et abang ta ning mathalo bon. Neli pulo pulo tangte platform la social media along pulo pulo tangte ne akechoksi keklemlo, neli akamatha ke mepiklo pusi lang chematha tahailo bon sita non rat thekpronglo, alangli ne so-arlo abang ke lapuson keklemkledet nangji apotlo. Athe alangtum le W klem thekthe pusitame padu pavedetpo, WKSA pavedetpo pu ke alang ningjejedet nangji apotlo. Athe WKSA kali monit ining kehang, netum ining kehang, bap Dimi Hansepi ining kehang jongjong pu kam kali lake. Kadokave Karbi Anglong asarpimar aphan, Karbi Anglong arlo kedo so-arlo atum aphan keraikomdunji aphansi netum ke labangso asong kesengponlo. Lason jongsi alangtum klem thekthe pu chetheklor pulotangte aphrang pensi alangli la WKSA keseng ta nangdundedet ne apotlo ke. Lason jongsi lahai akam klemji pute aphrang pen aphi aphrang lang matha lapsi klem nangji. Seta alangtum la kamatha dam thekthe, mate la kabuji damtong thekthe apotsi alangtum lason ningjedetlo. Lasi pini neli la kadokave nanglitum aphan kaningje kangtung abang ke lahelo. Neliphan atimi kali kala nangkipu do-an alam sitame lapu, pu baideo sitame ningjepo, lapen pu baideo sitame ningjepo, lapen pu baideo sitame ningjepo. Alanglitum kopima kaningje ke nanglitum sitame rat arjulong prongpo. Athe neli la-an le keklem kechokche dak ke kali. Neli ke non sitame apor che manage pame pamesi neli non sitame kam klem. Lapen la sang-et pu abang ke expel ardi ding-olo. Lapen Serdihun Katharpi sitame alangli methang si la nangdun apor avelo, baideo nangning oiri pu alang tangsi nangni pamelo. Lasi alangtum banghini aphan ke totally WKSA pen ke expel ardi ding-olo. Alanglitum ke nangkedunde aja. Nelitum le jobordos ke expel pu ta kali de, sitame alanglitum si nangdun apor avelo netum ke pusi netum alang hangponpedet. Lahelo jo, lasi neli lam abang ke kaningjeji ason dolang. Seta non ko aphrangsi neli lapu secretary aphan apor pipo, lapu chingjedetlo pulotangte ako pu alangliphan piponpo, lalo pulotangte ako pu finance aphan sitame neli paningjeponpo, lasi pu secretary pen paningjepon nang. Ahok alam, lake ahok alam lo. Apatumi apor sangpi, sang-et senarpi pen kaningjepon rat ahongjai nangpaklangpon alam ke WKSA ke chipri alo lapen dissolve alo pu. Sitame nelitum labangso alam ke kroi thekthe, nelitum ke chipri pre lapen nelitum ke dothipji. Lapen Dimi Hansepi aphan alangli kipupon alam do, alangli nangkeja aphan kememedet ajoksi nelitum tame chipri dun laplo. Keningjepon sitame do. Sitame alangli nangkeja aphan kemesen ajoksi pini nelitum sitame arjapdun thippo lapen ladak so-arlo asong ban sitame alangli along cherapdunji aphansi nelitum pini arni apor sitame rat ahongjai along cheklanglo. Lapen alangli president hoi pen arpu kepekpontang ateng pen sitame pini rat athengno nangtum aphan amen sitame paklangponpo. Aphrangsi lake President Dimi Hansepi, General Secretary lake Mercy Senarpi, Finance Secretary Priyanka Hansepi, Organizing Secretary Agnes Jalin Hansepi, Office Secretary lake Hunmiling Inghipi, Cultural Secretary Sila Inghipi, Games and Sports Secretary lake Pooja Tissopi. La-an helo. Oh, lapu. To, patumi, ne patumi diklo ne press meet dolo, former secretary la sang-et Senarpi pu pen. Alang ke, ne WKSA ke dissolve etlo pu. Pen athe, reason kipi abang ke financial constraint tangho, lam chetonte tangho pu, antar ke active participation ave pu. Active participation kave ke alang ta pumelo, alangphan jongmelo, alang active participation kave pusi alang klem tu un-e pu kipulo. Lapen non itum laso organization keform, lapen keklem, itum kedodun lake financial constraint pu alang kipu, poisa kechoji aphan ba poisa le long-o nangji pu aphan le itum keform kali. Lapen itum ke arlosomar atum kaprek kaprek a-problem do, ke nelo hamphang along, pine hem, ape apo hem punon, penan ahem punon, ba sitame kaprek adin punon, non along ke mane, kosonlo. Ili arloso hijan le charjapje cherapre pulote nangkerapdun ba. Pen problem nangkepuchidun atum ke kong. Lapen sop ta mane poisa le long chomji pulote kerap ta, kerap atum kong. Lasi netum abang ke poisa lason lason nangpilote nangrapdunpo pu aphan kali. Netum ke mane poisa nangpipepin pen sitame problem hat pine dolo pulote nangtum rapdun thek ason pute netum ke rapdunji aphan, lasi laso a-organization ke form pon. Lasi alang kipu, financial constraints tangho, internal conflict tangho, lapen ke active participation kave pu lahai ajoine si dissolve detlo pu ke lake alang chokche. Athema netum ladak active members atum do, lapen netum la organization kopi aphan si keform ma, netum arlosomar kacheraikomji, lapen kacherap kachetoi, lapen kaprek kaprek awareness kepadoi, lahai sitame netum kachethan kachepare kachepamun, lapen kachepangtang ponji kachingthur ponji aphan si netum keform lo, lapen netum aphrang sitame chepangtang ponbompo, lapen netum do-an arlosomar atum aphan sitame, lapen lo charli bom pu ke, sarpimar pu ke, arlosomar arlo pute, mane, cherap nangchetodunji aphan sitame netum hang ponlo. nangdun tame, nangcherapdun, nangchetodun ong me-onglo, pangtangpon ong me-onglo, lapen ke itum mane lake lason ajati, lason adhorom pupe, mane regardless of caste, creed, religion, mane bang jok tame nangdodun, nangklemdun, nangcherapdun, nangchetodun tame Karbi lote, Karbi pudet kalilo, lasi itum mane arlo osomar an aphan ke mane itum hangpon. Lapen pine problem do, complain do pusitame itum along vang tame, lapen nangchethan tame itum un-an pen ke itum nangrapdunji, lapen poisa pilote nangrapdunji puta kali, itum poisa ta nangne, itum un-an pen ke nangrapdunji. Lalo, lapen ke. Ante pini birta la-ansi ingtonikoklo, dome thakme.